Keep it one GTT USA. Imbunda itewe n'iyimera. Neza, niyo mpamvu Inde? ntuzi gukoresha. Mama ruwa, urumva rero mwana wanje niwazi gukoresha. Ugenda ni fire. Yo. Ari he? Ari he? Umurondera ugenda gahoro, nta musiza ukaba yareka. God have mercy upon us. Ukerera ndagushira ku mushinga wawe. Ibyo murabisubiramwo Bakundi ucura umugore. Umurondera akana. Kugira wa mugabo, sinjya kugutwara umugore wawe, ndabona umwana wanjye. Ubu nyine joko. Akabara tugende mu Umwana wanje wamubyaye ijya nyawe niya Bikira Mariya. Jesus! Jesus. Ibintu by'akabare byo sinobireka kubera birafise inyungu. Iyo tumudandaza resitora. Sha, iyi nama. Abo ngo nibica bose nakubwiye. We n'umutwe bazi. Mahoro mu Amahoro. Murabe. Turagumye n'inama ya Mungu. Misa, njya kwishyuza umwana wanjye. Umwana wawe. Umwana wawe nyabaje. Je narakubwiye bazokwica. Wa mungu turanywa, turanywana ngaha. Cyagiye hume kitagisa amahera yo kuriha abantu cyasoreye inzoga. Wa. Wa mukobwa ureka kunkora mu ruhanga. Cyane koresha umwanya two turafina nawe. Se w'umwana n'uyu? Ni jewe, ni jewe, ni jewe. Aha. Banganda mu ruwasa. Ujya mwana wawe yanyoye inzoga amakarata ayo abiri. Umwana arajya mu kabari. Yasohokanye iryabo, ahubwo wewe nta n'ivyo, nta n'indero watanze mu rugo rwawe. Ndatanga imbere. Sha, mwebwe urabona sha burya kuba nta muvunyi urubavu yahushijwe. Abwiye ukavuna. Ujya n'umugore wanje shu. Nabibonye. Bakabyara. Umviriza rero, tutagiye muri soko nirutse amahera yanywereye inzoga yasoreye n'abantu urayandiha ko je namufunze. Ni ukuri je ndayariha, mbega nanga. N'abapolisi urayariha, yewe gaye mama, n'abapolisi urayariha kuko jewe ngaha ntabwo yabashije umutekano bamufate. Besile y'indaya umwana wawe. Mtoto wangu. Upatia mtoto mwana mtoto. Ego. Junior umugabo n'umugenzi yaramuhanuye ibintu byo barabireke ashinga gushima ububare yadaza resitora izi ngwana zawe karabona ahubwo niwe umutwara iyo ngofero nimuyijyane. Ega nawe nyambo ingofero nisiga umwana wanje. Uremera kumuha ayo mafaranga? Je ndayemera. Tugende umuha ayo mahera hamwe ndakunda umwana wawe. Haguruka no. Ariko ujye umuhindura ntazashobora kuzaraza ujya ngo aza kunyarira mu kabari, urabona tugende. Tugende by'amahanga yawe. Narakubwiye wewe ko wazokwica. Uzorinda upfa cyangwa bike kumuhano. Abagore bo mwino minsi y'umuhungu baragoye, ujyanye nawe wari waturiye ni ukwiyakira, nta kundi ukwiyakira. Je niyo mpamvu nahisemo gukorera igihugu, ibintu by'abagore je narabivuyemo. Keep it one GTT USA. Imbunda itewe n'iyimera. Urwo ntaruzanye ariko namuzanye. Umviriza rero, ndabahaye gasopo yanyu, nimuzo ntazosubire ku nzira ngaha mu kabari aza kunywesha abantu atari bubarihe. Wewe ni ndere yakubije mu kabari. Ibisuma ni ndakureke, ugomba bona so wawe sha. Undeke rero, birakuraba. Nakwica n'ukuri kw'Imana, wewe nakwica je wewe. Undeke rero. Sinakubwiye so wawe mwiza. Babarira no kunanira kwihenze ko. Urabona. Rwose twigira. Uri wahe? Iruka mu maruwana dusangira tujyana no gukirana. Warongoye utahanuje. Oya shada. Uzoheba izo nzobe, ibyo bimyore myore mwamurongora ivyo by'inzobe. Barubendi, barubendi, ruwana wanje. Muze. Ewe. Muze. We muze. Urarokotse ahubwo nk'ugura inzoga twinywe nawe ubundi nta mutwari kuhakura hajya hantu. Hewe, nizo wanyoye ziramaze, twara nizo, tekera nizo ziramaze. Keep it one GTT USA. Imbunda itewe n'iyimera. Mama ruwana. Wava uruhande yakwica ruhande. Ukamvagisha nari dusibwe. Wabisa mvuruhande. Urabona ingene umwana wawe. Kuramukira. Tugira amahoro. Twese sha. Tugira amahoro. Ubumwe n'iterambere rusangi kuri uwo mutumba wacu. Reka nakurabire, reka nakurabire, reka nakurabire, reka nakurabire. Ndabira, ndabizi, umugabo bugufi. Reka ndakurabire. Umve. Ama rero- Umviriza, rindira, umviriza kuryoha. Iryoshe kubi, iryoshe kubi. Ndakwijana. Ati rero tugira amahoro. Kayoya, jambyeri, mama Rubana, muti rero kimeze gute? Nyakuba, nukuri mukuru mushinga nawe mukuru w'umutumba, iri sibwe iki kivagundu ngo ni mama Ruwana cyangwa Ikivagundu n'umukenyezi. Abyumvise. Umukenyezi. Umukenyezi ni umuntu yihura umuntu, umukenyezi ni umuntu yubaha umugabo agakubita. Umviriza. Aha muri imbere y'ubutungane, ndabasabye kuza ko tubatunganiriza, muraducira bugufi. Nyakubahwa. Bananiye. Abagabo katazi. Muvyimarire, twebwe tuje mu byacu. Abyumvise. Bandanya ijambo, mama Ruwana, ukongera rimwe gusa kubangura ukuboko ukubangurira uwo mushingantahe, Yego. ucibwa amande y'inzoga. Ijambo ni rwawe, umushingantahe Kayoya. Okay, reka ntekereze rero ndababwira ingene vyagenze. Urusara. C'umugore wanje ubu ku gitanda arara muri nord, nkarara muri sud. Ivyo vyatanguye inyuma y'ukwezi. Hirya y'ejo nyene atari imisi yaciye, je natashe mvuye kwahirira inkwavu, sanga umwana wanje yarize n'inkonda zaciriye, ariwe Ruwana, umukobwa wanje w'ifu twabyaranye n'uyu jamvye. Ndabaza umwana, kubera ntaraca ubwenge neza, ambwira ngo mama ngo yagiye. Kubaza ababanyi, bambwira ngo kuva mu gatondo ntaragaruka. Sinzi ingene natembereye kwa barumene hajya hakurya, sanga ari kumwe n'akagabo kagufi, sishimye ukavuga, n'uwundi mwana turi kumwe. Hewe nyakubahwa. Niwe wariko aravuga. Aramakanira yuko atanaho uyu sindamubeshe, arambwira ati: "Wakatama wowe unuka usa n'uburimiro ku maguru." Toka muri kigo. Jewe napfuye nk'umuyugutu, nyakubahwa, nukuri kubaye imbabarire. Jewe naciye naha umwana, ndamuhoza, ndamuryamika, waraye ubusa na ruwano. Reka kumubeshera. Abagabo ntiyagwa ibara, niyo mpamvu mwatwiyambaje nk'inzego dushoboye kubahanura. Twebwe tumaze guhanura abagore n'abagabo benshi baguma bashwana, umugore aca inyuma umugabo, umugabo agaca inyuma umugore. Ubu rero tugomba kubihagarika. Wa mudamu we, umugabo wamubwiye ko wamukunze, bisaba uzokomeze kumukunda burya nyine wamukunze ubwa mbere. Ariko Ndabumva. muko muramubeshe. Tumubeshera. Ubize ndabyumva. Mubizi impamvu nanjye ibyo byose biba byarabaye, kuko ngo nta kibera ubusa, buri kimwe cyose kiba kigira intango kikagira n'iherezo. Ati byagenze gute? Njye ingene byagenze, nguyu umushinga ntahe n'ukuri naramukunda, ntabwo namwanga, ariko ikibazo reka naramwihangana imyaka 2 twari tumaranye, nari nayihanganiye yo neza, ariko ikibazo mu gitanda nyambe byagenze gute, ntibyagenze neza, nicyo cyabinteye. Kandi ndibaza namwe nk'abantu bakuze mwovyumva. Umugabo iyo atashe Muri kwanjye nuko. agera mu buzima. Mugabo. Ibyo bikaba bidakora abagore umuti ni kubyirukana bigende ibirofu. Uzogende urashobora gutaha ivuriro hajya mu Kabuyenge bagukurikiranira ubuzima bwawe. Tuguhanure. Yarafise amahera menshi kandi naje ndayafise. Ni ukuri naremeye ndamukuza mu gasho bamufatiye mu kabare. Bako yabikoze, ariko uwo mugabo uwo Muga rero je kibazo. Ni ukuvuga ikibazo Aragwaye, aragwaye. Izaba azogende kwa muganga bamukonesera umugabo. Ivyo bigore vya Kirungo, fais attention à vélo, ne traverse pas la route. Uvuze yuko umugore atarembwa n'umugabo. Mazi ngene kazikoresha. Abyumvise. Atasa! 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 Ujya mugabo ntashoboye. Nico Kayoya yazize. Ujya mugabo yarabyibushe rwose, ararenza, niyo Tugira amahoro, twese. Tugira amahoro. Twese. Kuri urubanza rwa Kayoya na Jambyeri wiwe, umuntu avyihweje ruraturengeye ngaha ku mutumba. Uravye ico bapfa, Jambyeri ivyo bisusu Kayoya ntagishoboye kubinyiganyiza. Uko sikuri bisigura iki? Aho musubira ni hehe? Ikomine Muhu. Muri komine. Ibi twe ntabyo dushoboye, ntacyo tugufasha. Genda witure ubutungane buturengeye, buturengeye. Ikindi nacyo, irinde ububuga bugufi, ububuga bugufi urabona iyo bukuriye, sivyo? Menya ingene ugenda. Nasangiye amaraso na shetani. Bwateruye ivyuma buno. Nasangiye amaraso na shetani. Jambo ryariryo umukuru w'umutumba mvuze, ibizokurikira ninasabwa kubicoha cabona muze mumpamagare. Aho uravuze uko abasiga. Mumukomera avuze neza. Nashaka ntimuhakane n'umugore wawe, nicyo nabanzanye ku isi. Keep you what GTT USA. Imbuto itewe n'iyimera.